Nakabalik na sa saindang pamilya ang tulong magturugang na parasira na napabaretang nawawara makalihis na maglawod alas 5 nin maagahon ka na kaaging Martes sa katubigan kan Catanduanes. Biniston mga ini na sinda Jack, 30 anyos, Joven, 32 anyos, asin Narciso Traqueña, 34 anyos, na mga residente kan Barangay Kabugaw, Bato, Catanduanes. Sa impormasyon, piglalauman na makakaulian magturugang hapon kan nasambit na aldaw o Miyerkules nin maagahon. Alagad, darakan mapanganuro na panahon, inailing kan magturugang an bituon na nagsiserbing giya ninda pabalik sa indang lokasyon, hasta sa makaabot an mga ini sa Samar. Huli sa pagtungakan magturugang, naghagad na nin akudir an sa indang pamilya sa otoridad. Natulos man na nagkondusir nin search and rescue operation katuwang an iba pang parasira. Nilibot ninda magin ng pagtaraid na banwaan, alaga da inahanap an magturugang. Traditional fishermen sila, so hindi sila gumagamit ng compass. Ang ginagamit na lang nila is yung pagbasa sa stars, yung positioning ng stars sa constellation. Papunta silang Samar instead ng pabalik sa Catanduanes. More than 24 hours na nawala sila. Kasuod mang ugto kan ligtas na makauli sa saindang harong ang mga parasira huli sa maray ng kamugtakan kan panahon. Katakod ka ini, nagpagirumdom ang opisina kan LDR-RMO Bato sa mga parasira na dainanggad pagpiriton ang paglawod urog na kun maraot ang panahon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.